Yang saya hormati dan saya muliakan Bunda Ketua BKMT Kabupaten Wajo bersama seluruh pengurus kabupaten yang telah hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Lurah Lakkai bersama seluruh jajarannya, Bapak Imam Kelurahan, Bapak Kepala Lingkungan sekelurahan Lakkai yang sempat hadir, para panitia masjid, para tokoh agama, tokoh pendidikan, tokoh masyarakat, ibu-ibu pembina dan pengurus majelis taklim yang sempat hadir, ananda sekalian, seluruh undangan, semuanya saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, nasaba pammase marajana Allah Ta'ala, kita berkumpul di tempat ini, acara yang mulia, acara yang menjadi kebanggaan Allah di hadapan para malaikatnya. Majelis taklim, majelis ilmu, tempat saling menasihati, itu adalah tempat yang menjadi kebanggaan Allah di hadapan para malaikatnya. Mudah-mudahan kita semua yang hadir, insya Allah, senantiasa mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada pimpinan para mujahid dan penghulu seluruh makhluk, orang yang telah mewakafkan seluruh hidupnya li'i'la'i kalimatillah, untuk meninggikan kalimat-kalimat Allah, Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To malebbi'e hadir, wettunna ijajiang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ada empat wanita yang hadir membantu ajajianna Nabitta. Siapa yang hadir itu? Pertama, Suwaibah, pembantunna Abu Lahab, iya nasuroe lo tettengi Aminah selama dia hamil. Kemudian yang kedua yang hadir Ummu Aiman. Siapa itu Ummu Aiman? Pembantunna ambo'na Nabitta, dan inilah yang bersama ibunya setelah bapaknya meninggal dunia. Kemudian yang ketiga ada perempuan yang namanya Fatimah. Yang keempat ada perempuan yang namanya As-Safa, bidan yang membantu kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah, Pak Olang ini pernah bercerita bahwa wettunna jaji Muhammad, samanna de' tau kita, cahaya saja yang berpancar keluar ketika dia dilahirkan. Saya tidak panjang di situ. Cuma saya ingin menyampaikan, menurut penelitian dan pengamatan para ulama terhadap empat wanita ini, ternyata engka maneng barakka nalolongeng dalam hidupnya. Adele' ri wettu jajinna Nabitta, mabbarakka maneng atuwongenna. Pertama, Suwaibah. Iyaro Suwaibah wettunna lesu jaji Nabitta, lesu padanni Abu Lahab. Abu Lahab, jajini anak, jajini uremu. Mengkalingana karebai Abu Lahab makkeda jajini uremu, mato ladde. Magi na mato ladde? Apa silessurenna Abu Lahab, ambo'na Nabitta, mate memenni. Nampi tampu Nabitta. Jaji makkeda-keda tu kasi passelena silessurekku. Jaji ure mario ladde Abu Lahab. Onro riona Abu Lahab ipalettukeng kareba, Suwaibah itu budaknya palettukengngi kareba, langsung dimerdekakan secara cuma-cuma. Inaro barakka okko nalolongeng Suwaibah. Dari orang pembantu budak berubah menjadi orang merdeka. Yang kedua, Ummu Aiman. Iyaro Ummu Aiman barakka'na atuwongenna dimerdekakan oleh Nabi, nampai pasiala Zaid bin Haritha. Dari hasil umurnya masih 17 tahun, diangkat menjadi panglima tinggi Islam. Itulah jajanna. Iyatosi iyaro Fatimah, jajiang tosi anak namanya Utsman bin Abil As. Utsman bin Abil As ini menjadi pemimpin kaumnya sekaligus menjadi imam pada kaumnya. Iyatosi Safa, Safa itu bidan yang membantu kelahiran Nabitta. Inilah yang melahirkan Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf itu salah satu dari 10 sahabat yang dijamin masuk surga, sekaligus dialah sahabat yang sangat kaya raya. Ternyata iyaro hadere'e wettunna jaji Nabitta, maloppo maneng barakka'na lolo. Tania pa alena mabbarakka, namoni jaljanna naseng to barakka'na hadir ketika lahirnya Nabi. Makanya iyana je idi maladde lellungnge to hadere jakko acara peringatan kelahiran Nabi, weddingang mani pada engka barakka lolong. Tapi mega to makkukkue, mega makkukkue. Makkeda iyaro maulu'e bid'ah. De' nengka napegau'i Nabitta. Kalau orang mengatakan bid'ah, ujung-ujungnya itu neraka. Yakko to mappikkiri-pikkiri, masa to tudang-tudang mengkalinga sejarahna Nabitta nappa to tama neraka? Dari logika saja, to maddeppu-deppungeng mengkalinga sejarahna Nabitta, mengkalinga pangaja, mappana to mattuana ipanre tauwe, nappa to lise ranaka. Ada seorang ulama besar dulu namanya Imam Al-Jazuli. Iyaro Imam Al-Jazuli to malebbi'na ke hadir, Al-Jazuli itu yang menulis kitab Dalailul Khairat. Iyaro Dalailul Khairat lise'na salawat Nabitta. Yang menulis itu Imam Al-Jazuli, salawat-salawat Nabitta, kemana dia bawa salawat. Kemudian iyaro Imam Al-Jazuli, engka majelisna kurang lebih 20.000 anggotanya, majelisnya 29 tau anggotanya. Hampir setiap minggu, napaddeppungeng maneng iyaro anggotana bacai Dalailul Khairat. Engka si tau makkedai pelaku bid'ah, lise ranaka, de'sa nengka kitta Dalailul Khairat pada samanna Nabitta. De'to nengka naddeppu-deppungeng Nabitta mabbaca salawat pada-pada iyaro. Benne makessingngi, tentu napegau'i tauwe pada samanna Nabitta. Jadi makkeda Imam Al-Jazuli pelaku bid'ah, lise ranaka. Makkeda Imam Al-Jazuli alena meni bawang. Begi-begi ko napatama. Samanna alena punna suruga. Ranaka. Begi-begi ko napatama. Iyaro Imam Al-Jazuli, makkeda Imam Al-Jazuli, aseng makkeda Puang Allah Ta'ala Akorangnge, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Innallaha, Puang Allah Ta'ala, wa malaikatahu, nennia malaikatna, yusalluna 'alan nabi, massalawat manengngi ko Nabitta. Ya ayyuhalladzina amanu, sininna to mateppe'e, sallu 'alaihi wa sallimu taslima, pamegai massalawat okki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu parentah Allah Ta'ala. Makanya Imam Al-Jazuli mebbu'i bo lise'na salawat. Yakko nabaca te bokku, berarti mega na salawatna ko Nabitta. Magi pale napaddeppungi tauwe? Magi napaddeppungi tauwe? Ade nengka napaddeppungi Nabitta. Maka Imam Al-Jazuli, ye sahabatna Nabitta, ku yakkeda assalawat, ko massalawat ki bolana, amuana de na massalawat to. Ye makkukkue, makkukkuni te massalawat. Ku yakkeda pamege salawatmu lesu bolana, nalebbirengngi Facebookna tuli timpa, nalebbirengngi WA-na tuli baca, nalebbirengngi tuli massiara langsungnge, malecce ulunna. Ternyata aja takkeda watakkalena, namo kaing kafanna de'to nanre tana. Lo'i mappitangngi Puang Allah Ta'ala, makkeda iya tauwe yamasei Puang Allah Ta'ala. De'to nirisseng makkeda bid'ah, makkeda pada poro alena keadaan. Iya mengkirakan makkukue, iya dolo panditata, iyako engka kafere napatama selleng. Tosi makkukue mega selleng napatama kafere. Itu yang banyak. Naseng alena matama paddissengenna, selleng nakkeda kafere ko, lise ranaka ko. Ada kerja selleng na jauh-jauh, makkeda lise ranaka. Nah, ini tuh lebih ke hadir. Makanya saya sampaikan ini karena banyaknya yang tidak mau bertauhid. Kalau tidak mau silakan, tapi jangan menghina orang, jangan mengatakan lise ranaka, jangan mengatakan pelaku bid'ah. Silakan kalau tidak mau tauhid. Itu. Kau melebihkan PHD. Saya tidak panjang melihat kondisi waktu, macawe ke 10. Ya, inti kita meloki mengkalingi sebenarnya sejarahnya Nabitta. Bagaimana sejarahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Makanya Puang Allah Ta'ala Al-Quran, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Wa Nabi Muhammad tauwe, yakko loko napoji Puang Allah Ta'ala, namurio Puang Allah Ta'ala, fattabi'uni, akkacueri ri Nabi. Jadi, ko loki napoji Puang Allah Ta'ala, ikutan kita, yakkacueri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Loka rampe-rampe ki cedde pole ki sifat Nabitta. Pertama, pada tahun kedua Hijriah itu terjadi perang Uhud. Itu perang yang kedua yang dihadapi Nabi. Perang pertama perang Badar, perang yang kedua perang Uhud. Di perang Badar menang Sellengnge, tapi di perang Uhud boleh dikatakan dikala Sellengnge. Magi dikala Sellengnge? Iyaro wettunna lo mammusu tauwe, nappaseng-pasengeng Nabitta, engka 50 pasukang pana nataro pole bo'na Bukit Uhud. Pasenna Nabitta, agi-agi kajajiang, aja lalo musalai onrong. Ya, mennang tokki ga, ikala tokki ga, pasukang pana di atas Bukit Uhud, aja lalo nasalai onrong. Sekalinya berkecamuk perang, lari kafere, icau kafere. Wettunna icau kafere, banyak rampasan perang, ganimah. Itu ganimah dalam Islam halal. Yakko ikale tauwe, engka nasalai agaganna, maka halal diambil itu hartanya di saat perang itu. Ya. Jadi wettunna lari kafere, banyak rampasan perang. Jadi iyaro pasukangnge yawa mabbage-bage agagani. Pamennang ke, makkeda iyaro yaseng pole bo'na bulu'e pasukang panae, de'na gaga tawata agaga rumah. Makanya itu bahaya itu suri mabbage tu. Nampi tu biasa malite ko tappa mabbage tello ni, istilahnya ni matasi itu. Tuli gora-gora, kena aja sana boleh uang rumah. Ena cuma tanya malu, ya, boleh-boleh, ya, malui. Makkeda, makkeda ini, tajamui, tajamui, na desa itu. Kalau lettu kiri. Ya. Mappake tauwe yawa, aga makkeda yaseng amma tadi gaga tawata. Nah, di situ bahayana tu agagae. Onro bahayana agagae, napatakkalupa tauwe pasenna surona Puang Allah Ta'ala. Makkeda aja lalo musalaiwi. Ya. Magi-magi Nabitta, tentu ya cellana 50 to. Ini kabar cek. Apa kesalahannya itu tania bawa kesalahan biasa. Nyawa nasolangi, nyawa nene. Tapi diabadikan perbuatannya Nabi dalam Al-Quran. "Fabima rahmatin minallahi linta lahum, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Dengan rahmat Allah, Muhammad, kamu berlaku lemah lembut terhadap 50 orang itu. Lau kunta fazzan ghalizal qalbi, seandainya kamu kasar, berlaku kasar, keras hati, lanfaddu min haulik, pasti mereka menjauhi. Rasulullah memaafkan 50 orang itu. Itulah Rasulullah, manyameng kininnawa dan mudah memaafkan kesalahan umat. Pemalebbikku hadir, Pangulutta Aisyah pura nareppa pennewe corona Nabitta sibawa taunna. Bayangkan ini. Ini bapak-bapak, engka beneta reppa penne corona taunna, ini makkalaki, mamata makkalaki, mega mo makkunrai. Ya, Rasulullah, Fatimah, Pangulutta Aisyah, iyaro wettuewe, engkai surona Zainab, tiwi anre, tiwi karoma, kurang surona Allah Ta'ala. Nalelenna bawang Pangulutta Aisyah, tiwi karoma, macai Pangulutta Aisyah, nareppa pennewe iyaro wettuewe, natiwi iyaro nanre pembantunna Zainab. Engkaro tamunna Nabitta, nareppa pennewe, de'na macai Nabitta. Apa issa Nabitta, maka tanya wettunna ko macai ko mapakku. Ina tattamba masalae. Mammataini macai, tapi macai si. Yang kedua, yakko makkunrai mangempuru natappa yacai, natattambai masalah ini. Ini bapak-bapak perlu tahu. Yakko mangempuru makkunrai, yakko mewawi, balinna padegaga, balinna padegaga. Hanya dia diam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diam pada waktu itu. Naleng yang karomaewe, napatanai ki lebo'na penne ero reppae, napadangi sahabatna, "Macai indokku mangempurui Pangulutta Zainab." Jadi katakan Rasulullah, lalu dia mengganti piring itu, nagantikan piringnya Zainab. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maga Nabitta mappakkoro. Matuna karo Nabitta. Jatuhkah harga dirinya Rasulullah? Justru sifat lemah lembutnya Nabitta, ampe madecenna Nabitta, bukan menjatuhkan, tapi malah mengangkat kemuliaan. Apa engka metto adanna Nabitta? Engkalingai Bapak Ibu, engka tanrona Nabitta, siapa yang memaafkan kesalahan orang lain, maka ditambah kemuliaannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, engka tu biasa makkeda, "Ai, dewa nampong iyare, tabbulu biasa, ina namakkuka romaku." De nappakkoro nasengnge Nabitta, memaafkan orang lain, maka insya Allah, Allah akan menambah kemuliaan. To malebbikkeng hadir. Engka seddi sahabat namanya Ulbah bin Sa'id. Iyaro Ulbah bin Sa'id, sahabat kaminang mapeddi, mapeddi ladde. Ketika terjadi perang Tabuk, menre Nabitta mappidato, karena iyana perang Tabuk perang yang sulit. Magi namaressa perang Tabuk, wettu peddi na mabela tau mammusu. Wettu peddi. Tingka lampu ero wettu de gaga wassele, namu nanre maressa to. Baru perang Tabuk jaraknya jauh. Membutuhkan biaya yang sangat besar, apalagi menghadapi tentara Romawi. Makanya menre mappidato Nabitta, siapa yang bersedekah untuk perang Tabuk, ghafarallahu lah, maka Allah akan ampuni dosanya dan dijamin masuk ke dalam surga. Falahul jannah, baginya adalah surga. Iyanaro wettuewe Abu Bakar nanti mana gaga-gaga. Dessa gaga sesa. Makkeda Nabitta, "Kamu, kamu sesa Abu Bakar?" Makkeda, "De gaga. Wabbiarang maneng Puang Allah Ta'ala, mana suro sesa." Pangulutta Umar makkoro, Utsman bin Affan 1000 dinar dia sedekahkan, ditambah 200 untana roti hidangan, nabbiarang maneng, de najaji. Apa engka keuntungan naseng, de De' napaja kulitta di bolana. Kada Puang, lokka kasi pattama toi di berjihad, de' siseng gaga wedding abbera. Lokka maccue mammusu, muda de' napaccue ka sura Puang Allah, maka de' siseng gaga wedding tiwi. Batu de' gaga, nyara de' gaga, ya de' gaga pakkaiwi. Makanya dia menangis, menangis. Bahkan dia salat malam sambil menangis. Puang, tabbukka kasi pintu jihad, tapi de' muna kasi gaga laleng wedding ka maccue. De' gaga wedding Puang iya wabbera laleng. Tapi magi narengngerang, makkeda Puang, iyaro iya rupa tauka, sellekka, engka kehormatakku. Tapi muda biasa tauwe nasolangi kehormatakku. Biasa ka nakkeda-kedai, biasa ka nasaliki, sininna Puang to engkae atassalanna kuria, iyatona wassidekkangeng, waddampengeng maneng atassalanna iye wennie. Iyaro massidekkaku ya, saya sedekahkan kehormatan saya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko puraka nakkeda tauwe, puraka nacaci tauwe, puraka natuna-tunai tauwe, saya pernah dihina, uhallalengkang maneng atassalanna Puang. Inaro massidekkaku di laleng Allah Ta'ala. Nappa lo massempajang subuh. Subui, makkeda Nabitta, niga onnangngi massidekka onnang wennie, napatenre arasi. Akkeda ko, massere sahabat ini gaga massidekka onnang wennie. Tenre sara sanasa massidekkana. Degaga. Namo iyaro umma de to rissengi. Karena dia tidak menganggap itu. Ya, tapi Allah memberitahukan kepada Nabitta. Lalu Nabi mendekat kepada Utbah, maka Nabitta, "Utbah, passidekkamu onnang wennie, napatenre arasi dan Allah menerimanya." Engka lima unta muale, iya naupake accueko mabbusu di perang. To malebbikan ke hadir, passidekkana sininna atassalanna tauwe, naddampengeng maneng dengan ikhlas, ternyata luar biasa itu nilainya. Makanya ini, aja natuli paddibola harus pendireng ati, sibenci-benci. Ini mato mappaddibola sibenci-benci, sisere ati, majakko, ko naikete maja-maja, maja pappena jangan. Tidak usah menyimpan dendam, tidak usah menyimpan dendam. Engka pasenna Pangulutta Sufyan Ats-Tsauri. Aga napau Pangulutta Sufyan Ats-Tsauri? Yakko loko menduduki derajat para aulia, para siddiqin, para anbiya, usahakan paccingiwi aromu, paccingiwi atimmu dari sifat dendam, kebencian, ya, jahat, peddi ati kepada rupa tau, maka kamu akan, apa namanya, menduduki kedudukan para anbiya, siddiqin, dan para aulia. Itu resep yang disampaikan oleh Pangulutta Imam Sufyan Ats-Tsauri. Makanya, Bapak Ibu, engka pona Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pona Nabitta sallallahu alaihi wasallam, namanya Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Iyaro Ali Zainal Abidin As-Sajjad, ipuanna iko Pangulutta Husain bin Ali bin Abi Thalib. Jadi Husain anakna Fatimah sibawa Ali. Iyaro Ali Zainal Abidin, wettunna terjadi peristiwa Karbala, tentu pada biasa tengkalinga sejarahnya, bahwa di Karbala itu semua keturunan Rasulullah dibantai, kurang lebih 70 orang terbunuh di Karbala. Bahkan yang waktu Pangulutta Husain bin Ali bin Abi Thalib yang dibunuh, disappa ulunna, yala bajo-bajo ulunna, ilecca-lecca ulunna pada waktu itu. Pembunuhannya yang luar biasa. Pembunuhan yang luar biasa sadisnya. Iyaro wettu Ali Zainal Abidin bawang tuo. Ala de'na Ali Zainal Abidin tuo. Magi na tuo? Karena iyaro wettu nakennai lasa. Nalani peddanna lo belai ambo'na, makkona matanna naita, yuno ambo'na, ilecca-lecca, iyala bajo-bajo ulunna ambo'na. Nala bangkunna, umurnya waktu itu 19 tahun, nala bangkunna, mau membela bapaknya, tapi asal makkedde'i matteru buang, marennasi, sehingga dia tidak jadi membela bapaknya dan dia sendiri yang selamat pada waktu itu. Yang luar biasa, teman-teman yang hadir, wettunna nalesu ku Madinah Ali Zainal Abidin, lama di Madinah, Mabbenni bolana Ali Zainal Abidin tellu benni. Bayangkan kare koke di perempuan bertemu apa yang perempuan itu. Tellu benni mabbenni bolana. Napanre nalayani pada rajae. Bahkan loi mette, iyaro unta napi'i napapu'e lise. Naripaini ko kasagita, sikapu ele napapu'e lise. Iyaro toi pappeng iyaro dena pepperengi. Pada mahalangnya makkeda ambo'na dia perwali. Napadangi Ali Zainal Abidin, Ali, de'ga ro misseng rupaka, de'ga misseng rupaka. Makkeda Ali Zainal Abidin, de' nengka wallupai tappata sejak di Karbala. Karbala itu tidak pernah saya lupakan. De' nengka wallupai tappata. Berarti de' Karbala itu. De' nengka wallupai tappata sejak di Karbala. Tasseleng iyaro makkeda, magi ko de' nengka, de' wakkamala. Ayo wakkamala. Makkeda Ali Zainal Abidin, engkalingai Bapak Ibu, kalimat ini yang perlu kita perhatikan. Ali Zainal Abidin mengatakan, Karbala itu akhlak. Sementara apa yang terjadi di sini di Madinah, itulah akhlak kami, cucunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang senantiasa menjaga perdamaian, menjaga kasih sayang, dan senantiasa malabo tanpa memandang kepada siapa pun. Itu akhlaknya cucunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Iyaro Karbala pemu, ya, tapi ada dapat orang pemu, yang namanya pemu. Bahasanya halus. Dia katakan Karbala akhlakmu, sementara di sini akhlaknya Ali Zainal Abidin, cucunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya aku melebihkan di hati, ya, hilangkan dendam di hati kita, bersihkan hati kita dalam kita ini menempati posisi tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini satu dari akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini nampa seddi lewat seperti sepuluh. Ya. Satu lagi yang ingin saya sampaikan. Ya, saya tidak panjang, Bapak Ibu. Yang kedua yang ingin saya sampaikan, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu sakit kurang lebih 13 hari. Malasa Nabitta di akhir bulan Syawal, meninggal 12 Rabiul Awal. Jadi pada-pada aja di Nabitta, sibawa matenna. Lahir 12 Rabiul Awal hari Senin, meninggal juga 12 Rabiul Awal hari Senin. Ya, jadi cappa'na Safar nama malasa Nabitta, 12 Rabiul Awal meninggal dunia, kurang lebih 13 tahun malasa Nabitta. 13 hari, 13 hari. Mohon maaf, 13 hari. Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam 13 hari sakit, dia napaja kulo masigi. Dia napaja kulo masigi. Iya mani napaja lo masigi Nabitta, wenninna asele sesudah salat Isya. Salat Isya, yang itu salat Isya. Lo ilo mabbere jama Nabitta, massempajang Isya, dia pingsan. Jaji alengngi wai nampai malucu Nabitta. Purai malucu, tadingeng majjenne lolo masigie. Ternyata makkedde pingsan lagi. Jaji tadingeng si memang Nabitta, majjenne si, nampa lo masigie pingsan lagi. Tiga kali seperti itu. Baru dia mengatakan, "Iyako kena mulai lo masigie, padangngi Abu Bakar, selleika mancaji imam." Itulah pertama Nabi tidak ke masjid. Jadi, itu Nabitta kira-kira 17 sempajanna, 17 sempajanna, de'na pegau'i ke masjid. Ya, kira-kira 17 salatnya, 3 hari lebih sedikit, 17 salatnya tidak salat di masjid. Tapi matena makkuragani 1 hari sebelum meninggal dunia, elosi, elosi di masjid, elosi di masjid, tapi dia sempat menjadi imam. Terakhir, subuh terakhir di waktu hari Senin, cele-cele si ke masjid, tapi tidak bisa masuk salat berjamaah. Itulah Nabitta, kemalebbikan di hadir. Madessa di kondisina, di dalam perhatian sempajang berjamaah. Jadi, ko macueki ko Nabitta, talaleng perhatian sempajang berjamaah. Iyaro Imam Sufyan Sauri, purai tanai, makkeda Imam Sufyan, "Pekku caramu mancaji wali? Pekku caramu mancaji wali?" Ya, aga napau Sufyan Sauri, "Magampangngi. Iyaro iya bola masigie, matinro mi na catalinga, catalinga. Kenapa seperti itu? Karena perhatian kita tidak ada. Ye waktu kami toni otakna sempajangnge. Engkana nengkalinga bang, langsung pole otakna. Hayya 'alas shalah, pole otakna. Pingsan, ye bangun sadar karena panggilan azan. Makanya jaga salat berjamaah kita. Sebagai penutup, saya ingin bercerita seorang sahabat namanya Sya'ban. Iyaro Sya'ban, depa, depa, depa. Nampa ki penutup, depa namanya, depa. Engka seddi sahabat namanya Sya'ban. Iyaro Sya'ban 40 taunni tuli mabbere jama monriolo. De nengka nareng monriolo. Mattette to monrona. Berarti tuli mele engka. Nasaba mattette to, mattette to mariolo, berarti tuli mele engka. Ya. Jadi engka nengka sewa esso, subuh iyaro wettu ewe, loni massempajang Nabitta, ini Nabitta paressa-paressa maneng sahabat. Aina Sya'ban, aina Sya'ban, aina apa nadegaga, aina apa nadegaga Sya'ban, aina Sya'ban, mana Sya'ban? Iya, nggak bisa. Jadi, massempajang ni Nabitta, pura massempajang sampai de toni gaga. Jadi, makkeda Nabitta, kapan nengka pintu purana Sya'ban, wakka lo siarai. Aga ngareng ka tu kajajiang, manengka Sya'ban, nappa narega mabbere jama. Ternyata jokka Nabitta bolana, sibawangngi 3 jam malala nappa lettu. 3 jam malala nappa lettu. Makkeda meni Nabitta, bahaya Sya'ban. 3 jam pada to malala bolana, de nengka, sebelum pakai kami lagi masih. Lettu bolana, napoleni benena tellu. Maka baru, makkeda Sya'ban meninggal sebelum dia berangkat ke masjid salat subuh. Makkeda Nabitta, nacappulle ceko. Apa de nengka nasala bere jama? Ya, kami massempajang Isya sibawa, de pernah tama subuh, loni jokka ki masigi, namate. Cappulle ceko. Makkeda benena, tapi suara Allah Ta'ala, masalah-salah urusan namate Sya'ban. Manengka masalah-salah, minta tutu-tutu. Nampi ko ka ko mate aja nanti ko nilai makkeda masalah-salah itu namate. Apa de sejaga kejadian. Ko tidak ada muse-muse ma, lo mate nasa. Ko wite passempajanna mabbere jama bisa masigi, maressa saro mate de. Engka muanu jama de engka naita masigi, de sangka nassempajangi, tenang-tenang ro mate. Apa tenang-tenang tapi cibi ni udah de. Ya, makanya aja lagi lo nile to makkeda, madeceng-deceng kita mate karena kita tidak tahu rahasia Allah Ta'ala. Makkeda bede masalah-salah sini pangamatenganna. Manengka masalah amatenganna? Naseng katutu-tutu. Aga napau? Lau kana ba'idan, walau kana jadidan, walau kana kullahu. Makkeda Nabitta, dessa nakatutu-tutu iyatu Sya'ban. Ipitai appalanna decenna. Lo imagi ipitai appalanna decenna. Pertama ipitai appalanna bere jama'na. Belana tuli mallaleng, ipitai appalanna bere jama'na. Weh, luar biasa appalanna. Nasesse'lana alena, lau kana ba'idan, benne kasi ku mabela mupu bale bolaku. 3 jani nallalengi nasesse mopa alena makkeda benne, issengngi mappakoro appalanna, tenna mabela mupa bolaku. Nah itu. Aga ipitai? Ipitai pura mallaleng masigie, tuli majjasa tadua ko cekke. Majjige dua. Engka tau naruntu macekke, nabberangi seddi jasanna. Tapi ero malongi nabberangi. Naita appalanna jasa taunna. Naseng. Lau kana jadidan, benne missengngi ero baru mabberang. Sesselana de ero baru mabberang. Mabiasa to ti mabberang. Kada alani ye, ye nupake wajibku, ye nualani. Ya, nasesselana de sahabat, benne missengngi natanya ero baru mabberang, baru mabberang. Yakko jokka masigie tuli maddokko nanre to, pura runtu to Maluku, sipolo nabberang, sipolo to nala. Naita appalanna, muni mate naita appalanna, anna ko. Lau kana kullahu, benne misseng wabberang maneng ero wettu sesselana alena. Nah, to malebbikkeng ke hadir. Jadi banyak orang nanti yang Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka, tafarruqana hadza min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, jadikan acara kami ini, perkumpulan ini acara yang membawa berkah. Wa tafarruqana hadza min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Jadikan perpisahan kami setelah selesainya acara ini senantiasa terpelihara dari dosa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkan kepada kami semua bahwa yang benar itu benar dan berikan kemampuan untuk mengikutinya. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah, dan perlihatkan kepada kami semua bahwa yang batil itu batil dan berikan kemampuan untuk menjauhinya. Allahumma iftah alaina futuhal arifin waj'alna minal ulama'il amilin. Ya Allah, bukakan bagi kami semua jalan orang-orang arif. Waj'alna minal ulama'il amilin. Jadikan kami semua orang-orang yang berilmu, yang mampu mengamalkan ilmunya. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah,